Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan guna ngaloken Kata Dibata i bas erpagi-pagi enda, mari siperbulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, i bas erpagi-pagi enda igejapken kami Kesah Si Badia tetap nemani rikut negu-negu kegeluhen kami. Maka i bas erpagi-pagi enda pe banci denga kami iberekenNdu kesempaten guna menikmati kegeluhen kami. Ate kami ngaloken KataNdu lebe guna pergegeh kami, rikut pe mbereken kepentaren man kami i bas ndalani wari-wari enda. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab serayanNdu enggo sikap guna nuriken kerna KataNdu. I bas Yesus Kristus isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas erpagi-pagi enda Kata Dibata si menyapa kita ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 13. Bagenda katana, "Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa si seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah." Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa si enda ipetangkas man banta, maka percuban-percuban si idalani kita, si idatken kita i bas wari-warinta enda, emkapken percuban si seri ras si ialami kalak si deban. Artinya, kita tidak sendiri mengalami percuban e. Yang paling menyakitkan sering sekali bas kegeluhen enda, adi kita ngenca siakap si liahna, kita ngenca siakap si mbuena perbebenta. E maka i bas wari si sendah enda isapa kita, maka kerina percuban e bali biakna ras percuban kalak si deban. Artinya, setiap orang punya persoalan, masalah bas kegeluhenna. Kerinana si mbaba-babanna i bas doni enda. E maka la aru ateta. Tambah si e, ikataken ka ndai bas teksta enda maka asum kita ngenanami kiniseran e, percuban e pe, ibereken Dibata nge gegeh, gelah ngasup kita nggengkenca. Luar biasa si ibereken Dibata man banta pemeteh i bas ndalanisa. Adi kami mengumpamakensa persoalan e, ntah kin pe masalah e, banci ka nge ibereken Dibata kepentaren man banta, berhikmat kita, maka siidah masalah e menjadi masa Allah. Jadi, waktu Allah. Ertina i je adi lit persoalan, lit masalah e, banci ikataken di luar dari kendali kita. Maka mari sinin masalah e menjadi masa Allah, mempunyai kendali yang luar biasa. E maka lit kari waktu Tuhan si erbahansa persoalan e pe erkedungen bage. Tambah tolena ndai i jenda ituriken man banta, maka lit dalan pulah. E maka adi siandingken bahwa persoalan, percuban, masalah e sebagai masa Allah, maka kita akan melihat di sana bahwa dalam situasi si la bagi ukurta e pe, ternyata Tuhan baba kebaiken man banta kerina. Maka i bas wari si sendah enda, lit telu ndai si menjadi cikepenta, labo kita ngenca si mengalami melala percuban ras masalah bas kegeluhen enda, tetapi kerinana manusia punya persoalan masing-masing. Si peduaken, persoalan ntah pe kin percuban e si reh man banta erkiteken kita ngasup nggengkenca. Nggengkenca ertina i je siidah bahwa i je Dibata erdahin tetap maba kebaiken man banta. Si peteluken, iberekenNa dalan pulah man banta kerina. Selamat pagi, selamat berjuang kekelengen ni Tuhan. Gegeh Tuhan jadi gegehta i bas ndalani wari-wari enda. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, erdandanken kataNdu si menyapa kami bas erpagi-pagi enda. Malem kel ate kami erdibataken Kam, sebab ieteh kami maka Kam kap Dibata si mbereken man kami hikmat, alu bage lit gegeh ras kepentaren kami ndalani wari-wari kami. I bas Yesus Kristus isehken kami bujur man baNdu, o Bapa. Amin. Amin.